Thank you. Gedé kita angkat. Langsung Pura Désa. Langsung Pura Désa ya, Pura Désa, Pak. Nah, Om, katanya mau di sana dulu. Nah, yang ini. Itu yang mau nonton live streaming bisa mampir ke di admin mau live sebentar. Aku maling celanamu loh. Maju, maju. Saya. Thank Napi misi? Hah? Ada meeting ini deh. Men. Iya, napi, napi? Weh? Weh? Dia aja makan bih gitu nah, dia mah. Dimakan dia, iya, gitu nah. Iya, iya. Hah? Man. Siapa? Jeneng siapa? Iya. Iya. Hah? Itu nonton. Nonton di Tarif Salah. Itu jemilu dah. Jemilu main. Itu jemilu gitu. Itu jemilu. Itu jemilu. Sudah jadi mati, Bu. Hah? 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 Oh, ampun. Hah? Di sini, Ki. Gede, gede kali gitu. Ah, ada kosong? Ini lemah, kan? Iya. San, ada lambat, udah main. Iya, oh, iya, san, ini. Iya, iya, itu. Yang ini, Dek, nah. Bu, sirang, sirang lah. Go, Bu, go. Weh, kenangan cilok. Yén tukang si Biman. Yén tukang si Biman. Bener? Tadi ngasih. Hah? Hah? Oh, ayo. Wah, penipu ya di sini. Penipu ya di sini. Dan. Eh, jadi boleh. Baik sih. Pak Man, ya. Aduh. Lah, tongon lah. Ini orang ada gubuk itu, gubuk. Bapak ajak bapak mah, bapak mah. Mana ya? Bibik ni Bang Abin sih, bibik ni. Oke. Iya. Sugra. Tumbén ngayah. Pura dah. Akéh nak mabakti wau. Kan bot dados ngaba sanggar. Wau tiang ngaba tas plastik duduk tiang sana. Kaladok kulon. Pangalah kayak gitu. Apa di orangnya. Mungkin tengah ibu niki. Ya, iya, iya. Ya, saya udah kita bu mau balik, budal. Jo. Oh, kasih orang. Cuma nanti ngayah ini. Ikuti boleh kemasukan saya. Saya tanya pada apa perjalanan itu. Bapak, tiang niki, dados niki, dan tiang niki pragina, Pak. Hah? Nggih, pragina tiang. Mas, memunyi pecalang jak timpang. Boleh jeneng pragina, boleh jeneng. Oh, di pada pragina jelek aku ni. Nggih, Pak, tiang pragina. Ada sepangke nika, kan dia kan ada desa rai. Meh. Aduh, desa rai kok kene ijo ya man pragina. Nggih, ten nggih, yang penting tiang kali hidup, Pak. Dados tiang nggih, nggih, dados tuh. Kok jadi kok, Pak, dija tiang parkir, dija nasi kena mau parkir gitu. Dan wah jadi begini. Nggih, agak jauh di kota parkir satu dagang sate itu yang parkir. Nggih. Ampuran, wau tiang ka nika bongos mapayasan, luung karpet mara tegak nang mangat gitu. Makelo karpet nang termomah nika. Pangkengken nggih. Suksma nggih panyanggra, ampun becik panyanggra, magenep bang. Kopi bang. Kajau bang. Nggih, kopi niki luung saja. Niki kan tiang polih kopi luung. Nggih, mara siup tiang kedék incar-incar kopi. Nyam, nyam, nyam. Kan kejajahan ini kok. Becik jaja nika, ten nyak kuék jaja, nyang metibal jaja. Mara cukup tiang nika melentet red. Pidan ngatur jaja ibi tulah. Nggih, ten nggih dungah ya niki. Nggih, tiang saking Mas Subur, desa rai ada ya, Bu. Desa rai. Bu, desa rai ada. Desa rai ada ya. Bapak ada nang ada. Kok mati polong. Nggih, pun, ampun matanam di semua. Belum matanam, sing mentik-mentik ya. Bener ampun. Ya, nak play kan mengenai sih kok. Kena hanya mak uyah rabu sama bapak. Udah, tiang niki menék, tiang langsung tiang niki. Ya, tiang pernah, tiang niki desa rai serba bisa nika. Serba bisa kan, Pak? Ya, serba bisa. Komen man dengah jan man lapah. Untung akéh nama balik, kadang akéh nama balik. Amah terak bungut desa rai. Ya, tiang, dua tiang magening, dua tiang magening. Dados tiang magening, dados. Tapi di kelungsuran, yé, sing siapa tayé nanti. Mara misi takon, mara takon nika. Bu, siki udah alam, nggih nika. Bu, lunga kija tuh. Yang mau pamit kan mabalih nika ten bakat kan gitu. Tapi nika Bu, dan lungsur sing tanyen. Bocor dia matakon niki lungsur nang gitu berarti sing nitih nang anggur. Nah, baru ibu ngabo lungsur sing sikit gedé. Nggih. Padahal tiang magening. Tiang buat magening, buat tiang lah gening. Magening nggih. Nggih, pawénten. Nggih. Binyanak nyimpan gitu. Nggih. Tiang magening. Nggih. Dan kerék tiang Bu magening. Ngeten Bu percaya. Sap. Lu yang duduk ke pura kana. Sepan-sepan mriki, pang sled-sled kene suud niki Calonarang nika. Dong, tiang traktor mobil luang tebih ketabo puluh. Pindah anak putih warna kelana tiang niki, Bu, nggih. Sai abo tiang mandus ngamin kulit tiang coklat tadi nggih. Tiang magening nggih nika. Nggih, bareng tiang siap magening nggih. Nggih, magening. Hah? Apa? Ini apa nggih, Wak? Saya nak bilang makan sana. Saya serai ini tahu. Tongah sebenarnya di ngigel sekat orang yang di Penarung ngigel cak tongah melihat ya. Dumun pelih cang ngayah mriki cak menék tuun telang matan ya. Apa ada orang itu jadi bin ngayah. Kan sing nyak ngayah itu pas bapis saja gitu. Bu, komen yang tinggal, Bu. Benar, benar yang orang. Bang Pat LPD mulih ngalih dia. Ah. Kebalik koménné. Jam gini. Ayo. Bébék putih jambul. Ayo. Bébéké putih jambul makeber kaja kanginan, teked kaja kangin ditu ya tuut, kejang siriat-siriut masilaman nyemak tiuh mapanganan. Bébéké putih jambul makeber kaja kanginan, teked kaja kangin ditu ya tuut, makejang siriat-siriut masilaman tiuh mapanganan. Bébék putih jambul, apa ké artiné? Makeber kaja kangin, apa ké artiné? Teked kaja kangin ditu ya tuut makejang, apa artiné? Sriat-sriut masileman nyemak tiuh mapanganan. Apa artiné? Dul kidul ayo dodol umah de mabenang kelebu abunut mata sirih dua maka duren belok, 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 belok. Mangsi mamang sotong biu bunut, cilep to boni, boni nekat di lantang, celepin bulun sambuk, dongké ida dongin nambasi, ida dongin nambasi, ida dongin nambasi. Mulai-mulai nyai ada bukung, ada gelang, daun patung dan jurang, patung dan jurang. Warrior di sekogo. Besesai ngayah kepetang-kepetang. Mangsang ngambal tiang tepuk. Gandeng panglingsir tiang. Gambalan bangké itu. Wah, benar anak pergi anak dua-dua. Tiang niki wénten di alas kebagusi ngiring kéné Kulon Agung nika. Nggih. Nika kan pidan madué gitu ketuhanan. Pidan gitu. Paksi nika bos nih, kéngkén kadang wénten jelema tadi nak buah paksi nika. Mangkin kalahna paksi kebenaran nika. Mangkin agane kéngkén kadang maksud niki ajak tiang niki loh. Tunjung di jepolone mangkin kakak udah. Lah, udah tunjung. Oh, ya. Enak aja pesu. Kepetang naik dini nak sakti-sakti nak dini. Maksudnya sakti-sakti itu kéngkén? Oh, dini kan di Penarung ada punyan gedang mentik di tengah aspal. Rai. Saja lagi kéto né pamelah karya dini di Pura Puseh. Nanti di Pura Puseh. Pura napi? Pura Dalem. Pura Dalem. Pura napi sayang? Pura yang soko, lengah nih. Adi cang lengah. Lo lengah mara Pura Puseh ora. Rai. Apa sayang? Berame semeton pedampian. Sudah banyak ketekaan ke sini. Maksudnya ketekaan tuh kéngkén? Aduh, saya bisa bahasa Indonesia. Ketekaan itu naik kedatangan. Anu, benar. Kerauhan gitu nah. Yang kerauhan, kai-kai pada kerauhan. Oh, udah kerauhan. Rai. Apa sayang? Ayo niki nak tepuk tangan semeton pameriah karya di Pura Yang Soka. Uling pidan tiang macita-cita pang polih ngayah niki. Ningkat kolaborasi ke tembok penyengker. Nggih. Renovasi. Oh, renovasi. Puseh maning. Segera tiang jero mangku. Nggih, nggih. Cik, pirang ini ada jero mangku, ah? Apa? Oh, dia mana sekan jelema gitu bené. Mancang. Itu desa rai cara lasan jenong né. Kan lasan nika jero mangku istri. Apa? Buaya. Jangan menghina. Lebih baik hinalah. Beli, mana tukang soundnya ini? Ya. Nah, ini dia beli, los dia beli. Nah, dua enam jam beli. Ini bawa aja beli, nah, apa kan karang kan kona? Kau boleh, kan mau pamit. Kéngkén? Kau bubuk. Ini orang ibu bubuk, nah. Rai, da nyi macam-macam ngatur ngayah di Penarung, ah. Engkén? Ah. Engkén Penarung? Uling pidan ba ada parade Calonarang dini. Gitu. Ah, beran Calonarang, uling lun be Calonarang. Uling lun. Dek mani ngiben uling ngatur ngayah dini nyanya pesing. Ya. Naik dua kali lipat pesnya. Ya, ya. Nyanyi sekan. Orang jadi si panitia, eh. Orang sebelah, ya. Mumpung udah ada LPG no bini. Nah, tenang kan, nyi mak ngayah, nyi ben mani. Nah. Calonarang ben mani terakhir penutup. Ah. Tapi saya di desa rai. Jadi apa? Jadi watang mabobor. Dadi watang. Lancang dadi watang liak di Penarung sing mani, Pak. Maksud tidak ngawak-ngawak nyi ngomong kéto di Penarung, ah. Adi kéto. Kéngkén orang nyi sing mani, Pak. Jadi di Karangasem kan jangan dadi watang. Anu liak sing ada mani, Pak. Sing ada mani, Pak, kéngkén contohné? Makang liak. Kéngkén? Tapi nanti jenang bangké kok kena katos nih. Balik mau balik nih katos bangké gitu. Dia nyi perawadan, dia nyi. Sugra tiang ibu, lu, ya, tegak-tegak ibu, nenek. Lélén ibu di patungnya. Eh. Ya, pasti sakit bangkiang ibu tuh, kenapa bangkiang ibu, ah? Dora, dora, tuh, tuh, ngemang kopi malah. Kan orang ini ngemang kopi. Bu, do. Eh, jenang nih, ya. Tadi ya. Eh, lén, tuh tukang kopi, eh. Engkén? Bu kebes ngemang kopi doang nih. Kurang DPR, eh. Bu kebes? Macam-macam gitu, bunyinya cara kebes keruk gitu. Ibu kebes? Tinggal, tinggal ini kopi, eh. Engkén? Nyamletek. Nah, ulang dunia. Bukan uyut kayak ibu kebes sama, nah, pergi nama, urau, pergi nama, urau, pergi nama. Oh, asing engkén. Yang penting kan makan kopi. Nah, boleh wedang. Oh. Pada cangkir kopi, ya. Bisi lepek, bisi. Lepek? Oh. Pada tolih cang berbuka cang, atengah bisi. Abang, cang masih. Dia nyi macam-macam. Oh, minggir nyi, minggir nyi, Rai. Oh, jero gedé lewat, oh. Sugra tiang jero gedé. Ya sibuk jero gedé ya. Kalau ngurus watang, kan, eh? Sing ngurus watang. Kemudian. Nak nerang, tuh nerang. Lah, nala tuh jero gedé. Apa kan orang-orang cabai ngigel dini, nah? Apa orang? Terus kene rame pregina, uling pidan do pregina, becacak ke pregina. Dia ratu, jangan benar bertarung sugih-sugih. Saya sugih-sugih kéngkén? Udah ada pregina tarik, oh. Dia jadi macam-macam. Ayo, Rai. Ya. Penabuhnya, sayang. Tukang ugal yang ganteng. Halo. Enggak lah, guys. Kau nenek engal-engal panitia. Man, man waktu 6 jam kan yang pang buka jalan. Masa nyi pang buka jalan, kéngkén? Waktu 6 jam, mara buka jalan situ. Cang, cang kalau sing nyak, cang ngigel di mapayas di belakang tuh, kéngkén? Angkal cang lagi di jeroan. Kéngkén? Dibuat dan kalang tobrok, tronton not nyi. Tuh nyi macam-macam. Cang tuh nyah, cang sedang mapayas, cang tronton lewat, nyen. Nah, ada tuh sangat kepada orang itu. Ayo, Rai. Ayo. Rai, ayo, Rai. Adi lemas sih ngampik ya. Iya, cara detik, nih tawangi. Adi ya. Aja nyi, kena dekorasi nak luung nih. Luung. Dia nyi macam-macam. Dekorasi tadi kadang tadi jam. Dia nyi macam-macam, Banjar Senguan. Ya, rapi, Bu. Oh. Eh, awak-awak, bertanyalah dulu. Kalau tidak mau bertanya, janganlah bertanya. Ini macam-macam, Banjar Blambang. Hah? Pedingan. Apa? Banjar Buang. Iya, malah lagi. Napi, Bu? Eh, lemah tinggi banget nyi. Tanya Blumbang. Apa orang nyi? Banjar Senguan, orang nyi Banjar Senguan tuh, dah tuh, dah glon nih. Anak tuh dah jahat nih. Bener tak, Bu? Nah, ada koreksi, tiang sing nawang kali kau. Eh, jangan lagi pun, ah. Gitu, jangan aluh, kan, kena tayang, kan, Bu? Ya gitu, nyi Rai. Ayo, orang ngatur ngayah ngigel, kan, ah. Tuh, gek aja ibu, nah, apa kan iya ketetonan? Oke, terus di asosiasi baru. 16 kamar ini, weh. Bang, pes, Pak, nih. Ayo, Rai. Ngasanang. Nemu angsok. Amang, amang. Semiane ae, ngelenteng anu. Wih, nyonyo nih. Udah lepas nih. Kalau mau apa kan ada tanah. Itu lo mangku nyonyo pada ketarang, oh. Eh, buang aja lo mangku, jangan gitu, nah. Habis. Nyonyo sakit gedé. Sing diajak ngalih gaé pulang. Eh, panak istri ni, nyi. Belang nyi ngatur ngayah dini nah. Kéngkén. Nang ulah aten cang bajak cang ngigel, kata si bersyukur dengan ngigel jak cang. Adi gitu. Nyonyo ni penek ah. Eh, nyonyo nang ngerti. Nyonyo ngerti kéngkén. Lah ya, bahasa anu, nah, ya. Ini petak bahasa, ah. Maksud jadi betul. Ah. Tuh, lu. Dia ni macam-macam. Ibu dauh-dauhné bengong, nolih nyi tawang nyi. Apa? Ibu né lingsir to. Oke. Apa jago bungut jelema gitu. Ini kan apa? Pica Batara. Maksudnya? Batara ngicén. Ajan. Ayo, Rai. Bungut anak polos. Bungut polos, kéngkén. 14 ngalih saja, nu kuang. Udah para jajo, nyi, nggak mau nyamang. Nang di samping cang ya, Ibu, ah. Adi kan ajak kuda pragina pantasé bagi, nah, ah. Man jari ibu orang bagi-bagi sampai jauh-jauhnya lama aja. Ini kita-kita cerak luas akan kena dicak-cak bom. Maksudnya? Orang dipotret, lo kayaknya kan dipotret kan harusnya. Sing potret ada anu. Seleb. Kéngkén. Seleb. Contoh, ha? Bu, yén ada sandal, ya sandal langsung nganggo nyabat bungut nggih. Raden Cang Kresek. Ayo, Rai. Oh. Linggah kalangan moné ke makarpet, nah. Jadi macam-macam. Moné pesuan-pesuan moné anu. Baik. Sarap jenengé. Jelema apa ini, nah? Jelema kemanusiaan. Jelema apa ini, nah? Pak Panitia, tiang dua, Bang, sini. Ada apa? Banyak maksud. Dan gitu, Rai. Ah, jangan lagi. Iséten kembang jasa. Semangat kan bisa. Ayo, Beli. Hai. 3.000, ah. Apa katanya? Nggih, cara ngomong kuluk, udah bener. Biasa, Bu. Ibu macam-macam. Itu ini sekalian, Bu, tiang jabang, ya. Tiang ngamang kuluk ngamah, John Berry, yo bisa ngamah. Udah kuluk, bang, lah, lah. Sama ngamah, lah, lah, Bu, kayak mana kencang, nah. Ayo. Tapi, oh, mai, ini mandum kentang goreng, mai. Hah? Kok sopin? Sopin. Tapi ini ke bahasa sopin. Sopin, sopin tuh nih. Tadi nih truk tuh. Sopin. Ayo, Surya, Bu, Surya. Lo kedengar nih. Tangan ini gitu, Rai. Hati-hati, nah, ini, nah. Apalagi kayaknya kamera ini banyak sekali kayak pawai lo di sini. Yang mana gitu, nah, ah? Ah, banyak spiral. Masa di spiral, kan? Viral, viral. Boleh bungut sangai? Viral. Lengah nih, demi macam-macam ngatur ngayana, ingat tulis, kita tulis nah, ah. Nénten kedadosan ngangge sandal kaos. Oh, cang mara anggo sandal cek, tulis cang sing dadi nganggo sandal. Amah aja sandal. Kira mau apa, Gina? Melang ngatur ngayah, apalagi karya agung dini tawangi Pura Dalem Hyang Soko Banjar Blumbang. Kabupaten Badung. Banjar Blumbang, tapi kedua? Badung. Ngui, ini belum lengah nih. Banjar Blumbang, Desa Anggungan. Kabupaten Probolinggo. Desa napi niki saya ganteng? Mana ketua gengnya ini? Yang mana? Oh, nak bogong. Oh, kada nak nenek cenik serbiko nyinging nih. Siapa? Oh, sira Madana Agung. Oh, Gung Dama. Kaya ngayah malih bos tuh. Nih, dados bangké nih. Weh. Jangan bicara saya apa adanya. Rai, mai, mai ngipok aja, Cang. Udah jadi tuh nyak Surya nasi ke ibu-ibu gitu. Setawangi, aduh, demen atin sang atur ngayah di Penarung tawangi. Sedeman-deman pis. Kada benar-benar orang. Jangan gitu, Rai. Man bas jojo ngayah siang sing man pis juga apa main? Cang bak lah pura sing ayah yang. Cara man pis. Adiknya jujur sana. Ban benar hidup yang sing ada pis sing udah berjalan. Pantas dia sing ngigal alih cangnya di Banjarnya. Ya, cang ngigal. Masih pesu turun cang masih. Manyah cang yang ngigal sing mana pun. Mani turun cang Banjar manyah. Adiknya bakal dini ya. Cara gedang cang dari Banjar. Maksudnya dan anyi keto nang atur ngayah dini karya agung tawangi di Pura Hyang Soko kena kene nak ngapi mau pedanan. Karya pada ngentak linggih dini da macam-macam nyentak sebang nih main tuh sang. Ah, jangan ada aja apa yang kiri itu di perempat nih. Nyen. Nih. Gimana tuh? Aw. Ya dagang tuh. Tuh baca dagang tuh ibu tuh pedalem sana. Udah iya ngira ibu nama dagang luung-luung. Kan ibu salah, salah gini, salah lah. Salah apa ibu eh? San lid-lid dong dia ngayah pang membuka kamera. Eh, jalannya. Kalang nih. Kalang nih. Begitu? Sat, sepa-sepaan main ngigal kat abok lah no. Ingat cang gitu, ih, kan abok. Nah, mumpung ada samping Pura Hyang Soko ada tukang ke rumah pura. Begitu apa belinya kemah? Beli cang, Bu, Bu. Permisi, Bu, saya mau belanja. Bolehkah saya membelanja? Boleh. Apakah saya membeli, Bu? Pak. Ego sing kéto kedék, ah. Apa beliné saibu to, ah? Sudah, pertanyaan saya tidaklah dikenahan. Jelas tuh saya ngerti. Orang apa kebeliné, Bu? Saya mau belanja. Ya. Ibu tuh menjawab, belanja beli apa, Mas? Kita nih. Adi, Mas. Maksudnya? Dék. Ini kau nggih. Eh, pangot, nggih, pangot. Kamu rakyat tuh ini pangot. Kan itu liu kamera aja, tepuk aja ke panaknya, jak kurangnya lah ada panaknya. Oh, banyak portas, belum. Kasih mau balik ya. Nah, aja, ada belang ibannya nyegal. Tuh, Bu, Bu, saya mau beli, bolehkah saya membeli? Boleh. Apakah saya membeli, Bu? Apa? Tuh, bengong Ibu. Budaya bahasa aja, baca munyi Ibu. Pengen. Ibu tidak mengerti bahasa Indonesia ya? Makanya Ibu belajar. Kan sudah dianjurkan oleh Pak Presiden Cokordowi. Bahasa Nyén, nyén, nyén. Pak Presiden. Nyén. Cokordowi. Ini kena menengah. Jokowi. Hah? Ya, né jani itu udah bakal melantik. Nyén. Praroro. Oh, ini Jok Prorido. Bapak Jokowi. Oh, tuh, Bu. Bu, saya mau belanja. Bolehkah saya belanja? Boleh. Saya mau beli Mary Jane, Bu. Oh, anggo ini kéné nunas wangsupada Ida Betara. Aduh. Mary Jane, Mary Jane. Duh, kemudian ini beli jerigen ya, saya nunas wangsupada. Aduh, sabun cuci itu Mary Jane. Deterjen ada itu lele. Lemah nih. Ibu jadi bolongah, kéné koné kedék, oh. Nyonyoné ulung, koné nyonyoné. Pasti bahasa Karangasem éngé. Eh, semeton Karangasem. Mémék tiangé Karangasem masih. Begitu? Saya Karangasem. Karangasem iya. Sing demen. Sing demen. Oh, kadang nggak sing demen. Begitu kéngkén nih. Bu, saya mau beli Mary Jane. Adakah saya Deterjen. Oh. Adakah saya membeli? Ada. Berapa saya membeli, Bu? Satu kah? Ya. Begitu? Di alin-alinnya, "Oh, maaf, maaf, tidak ada Mary Jane-nya." Mau ya? Deterjen. Sing bangi. Sing. Apa bangi? Oh. Rinso tidak ada. Gaya sih. Lain, lain. Soklin ya, Bang. Soklin, Bang. Kéngkén. Takon aja Ibu. Kéngkén. Adi melianan tulis Soklin aja Rinso. Kéngkén. Takon aja, adi melianan tulis Soklin, Bu. Kéngkén tulisné. Soalnya cenik saja. Apané gedé? Kliné gedé. Oh. Eh, di karya di pura, ini macam-macam kan buktiné. Nak kéto tulisné Sukra tu Betara, sané malingga malinggih. Iki nak kénten tulisné tu, kénten tu percaya, cingak mrika pabrik nak kénten. Soalnya cenik tu, kliné gedé saja. Kan buktiné. Nah, sing percaya jani oleh. Melengah, ibu tu kedék-kedékan. Dia ada ibu sabat rasné. Nih, nih tulis, Bu. Oh, soalnya cenik saja. Kan gedé, apané gedé? Ya, coba ibu nak kaca sing nawang, cara mata sing kacamata. Ampura kadang tiang nyepung yang karya niki nggih, tiang niki benah-benah. Kenah tiang sing mrika, sing yang ibu kenah bu mrika, mrika nah ibu. Nggih, sabenah-benah. Kan soalnya cenik, apané gedé? Oh, apané gedé, Bu? Wah, oh, padingah. Kéngkén. Dan coba bobok, oh, ibu tu kliné gedé. Wéh! Klin ibu, gedé. Eh, kan gedé kliné ibu, gedé. Oh, bangsatnya. Nah, ibu ni mana sih? Eh, jangan gitu, kita sama-sama perempuan, tau. Kira mangku, lu kan tebas jamu dué. Ya, sama-sama perempuan, ayo udah mutinya. Lagi keto, Rai. Aja orang ni perempuan ni, Bang, ni. Orang ni ajak-ajak kencang, dia berjujuk ni. Masa kita ni awak-awak dah? Ija cara jujuk. Cucu, makan kawis. Heeh. Semilet, semilet. Toilet. Yang merokok itu kebanyakan orang kedalaman semilet itu. Saya itu kan yang encahnya. Sama kamu encahnya kan berjujuk. Maksudnya? Orang luar, masa nak luar encah berjujuk? Kéngkén. Sur encah tu bisi kena ya. Eh, lebih lengan, dah lama pasti kena, temannya nyongkok. Tapi sangka jujuk, né pasti belus soalné. Apa sing tawang né? Aja, nak mula wani ngincang mula lama. Maksudnya? Nah, lah, eh. Nah. Batis sih, Ratu. Oke. Eh, batisnya. Coba, kena batis nih, cara batis ya. Ija lampu, kena asal ke depan ini. Tuh, Ratu. Oh, nyak, 11-12, batis ija cang kedas, Rai. Oh. Emangnya? Cenet kunun nih. Cet lapak nih. Ya, cakep jelas. Oh, né tunun né. Né telapak né. Ngicén. Sing tawang lo. Cén telapak né. Coba di lampu ni, oh, né lampu dua. Sing tawang lo, kan basang tunun. Cén. Cang ngabo sing tawang. Né mu. Né. Né nyonyo wané né. Maksud nyonyo wané né? Yang né mau munyi nyo, limang cang néné yo. Banjar dini di Selamatang, apa dah? Di Penarungan. Penarungan, nyang besu. Kéngkén. Plung, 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 plung. Né madan nyonyo munyin kukul. Kéngkén. Mani-mani lulur nak iba tawangi. Yé, jangan benar saya sudah dilulur. Dija nyi beli lulur? Di Jawa, di Bali saya kata. Lulur apa? Lulur Lapindo. Lumpur. Ajar, manyi. Ayo, ayo, kita pang singkat cerita, ya pang sing daplak-daplak bungut tuh ya. Ajar. Ayo beli ya. Beli penabuh. 6 jam. Joget ya beli ya. Mau buka, gitu. 6 jam mau buka. Ayo, ingat ya, nanti yang ngibing, yang satu-satu, nanti yang bagus, nanti Bogék Kiki kasih hadiah ya. Ngatur karya ring Hyang Soka. Siapa? Siapa? Ayo, sayang, yuk. Wéh, ngapa nak blau? Petang-petang aja selap. Swastiastu, Jero Alit. Asik, tari sayang. Yo, iya, ya, patekap, Gus, nih. Ih, lemuh iya, gitu, dia pada kencang. Asik, tepuk tangan dong buat pengibingnya. Sesama sayang ya ganteng. Siapa lagi? Ayo. Ayo. Siapa lagi? Yang mana? Yang mana? Ambil, Rai. Ayo, Gus. Eh, stop nih malu. Asal aja ingat pesan yang bos nih ya. Aduh ya. Eh, banding aku misalnya di Banjar Senguan. Eh, kalau aku kacamata di jalan-jalan capung tuh kan. Bagus, bagus. Ayo, nak sayang. Hei. Ayo, Pi, tarik, Pi. Kita bangke, apa tadi di sana? Eh, tarik, Gus. Aku kebalekan tuh. Ayo, lagi satu aja, lagi satu aja. Nah, ini nyaman aja. Halo, aduh. Yeay. Ini aku di bebas. Oh, dia ada yang jit. Ah, dia ada yang jual. Ayo, ayo. Eh, lu jengit-jengit serba nak cedil lah. Sing iki. Hei! Budi angin ae. Cokot, Cang. Apa? Debu berjemuh. Apa tuh? Debu tuh. Sama sayang. Lagi satu yang mana? Don arisan aja kita orang. Ayo. Tuh, pakaian gue secara mata gede. Waduh, kulit ngejak, Cang. Kengkek kulit nih. Apa punya kuku? Belum. Asik. Sayang, nari sayang. Iya. Asik. Hei. Asik. Wah, adik gue nih. Si sama gue ganteng. Ada lagi, lagi satu ada. Suot, suot. Nggak, yang ada alit mana? Sing ada. Ayo, Gong Dé. Ayo, Gong Dé. Lagi satu aja ya. Ayo, nah, yang mana ini? Yang mana? Yang mana? Ayo, sayang. Ayo, nah. Atau yang mana? Atau yang ini? Ini nih, ayo, ayo, ayo. Ayo, nah. Ayo. Ayo, nah, ayo. Ayo. Nggak mau. Eh, bapak nih bensin, Rai. Nah, Ji, cane. Ayo, Ji. Main, main. Ayo. Ini nomor WA. Stop nih, stop nih. Ini apa? Nyanyi kono dulu. Tepuk tangannya buat pengibingnya sareng sami. Aduh. Nih, pas kene nih. Desi Dori. Pas linyar. Desi Dori itu. Oh. Ini nak adalah hobi tuh. Hobi apa dia? Melayang. Kayak gitu, kulit dalam ikung. Sayang, sini dulu, sayang. Ayo, nah, main-main lu. Ini siapa ya namanya? Lupa mau ge. Siapa? Oh, I Letot ngapa nah? Oh, nggih, sayang, udah ningkang gitu nah. Ayo, Niang, main Niang. Eh, Niang dulu. Eh, ini bang. Oke. Ardi, lupa mama, kamu kelas berapa? Kelas. Kelas 2 SMP. Kelas 2 SD. Oh, udah nak jingkang-jingkang gitu. Nah, gimana tadi goyangnya? Ada bapaknya di sini? Dan lah, prinsip di giping hitung. Banjar apa, Ardi? Banjarangkan. Banjar apa? Banjarangkan. Oh, Banjar Blumbang, berarti puranya di sini. Oh. Banjar di sini ya? Oh. Siapa nama bapaknya? Ibu. Bapaknya Angga, ibunya siapa? Bapak. Ibunya siapa? Ija nih, Cung, laku, ah. Cung! Apa idam-idam mama ajak bapak pindah kucit buang? Sini lah, sini. Bentar. Nia, antos Nia. Kamu dapat hadiah kayak karena goyangannya bagus. Kenal jiwa ya. Kenapa? Kadang jana yo nyacang awak. Sayang, besok sekolah apa enggak? Sing. Hah? Sekolah apa enggak? Sing. Enggak. Ya. Baik. Mau hadiah apa? Hadiah. Hah? Yang orang nyonyo tuh. Eh, sarai. Apa? Nyonyo ketepet nih. Kok asik mau nyonyo? Niang, kasih niang. Apa? Nyonyo katanya. Nggak boleh gitu, sayang. Ya, sayang. Ardi. Ya. Makasih ya, Mas. Semuanya. Ya. Udah ngayah tadi ya. Iya. Lagi sekali goyangnya. Kasal, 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 kasal. Asli ya. Gimana nunasnya dulu? Sini nah, biar ada kamera. Nunasnya gimana dulu? Sing nunas. Apa? Minta. Ini uangnya mau dipakai apa? Ke kafe. Hah? Benar ditabung? Di mana? Basangnya kita udah ceblok nanya no. Di mana ditabung? Di koperasi. Tabungnya, tabung mémék apa tabung bapak, eh? Ya. Simpan pinjam. Ini kalau nggak punya gini, punya tabungan. Punya. Nanti ini buat nabung ya. Cium mama dulu, Nak. Mama, cium mama. Om yang cang nyium cang ya. Sama kawang timpalin di samping dah, Haji. Cang gedeg ibu nem pasang bu tepung dia. Cang duni sing luwung mun ibu di. Apa di jenang dirai? Celek kolek. Makasih, Bu. Berarti Ibu jujur nih. Ah, aja aja kita tepuk tangan malih pisan ya buat alit-alit driki apa karena cang emang hadiah. Apa? Tong nyak alit-alit kéné pakedék pakenyum tawangi ngatur ngayah sareng. Di mana pang ada coba serius ning igal pan Panginget tawangi alit-alit ta. Makanya, oh, gane Calonarang di Pura Hyang Soko Banjar Blumbang. Likone nyen, ngogek kiki, oh, cang bang hadiah gitu. Kayaknya kan bekelih ya, cang bang hadiah. Apa? Kemana? Sing, nyanyi. Oke. Jenang desa lain sabak nasi ke depan. Nego sama kaca ngipeng cang si Dori itu. Nyen, nyen pada. Jenang desa lain sabak nasi ke depan. Eh, Gus. Gus ngorang gitu, maron nomor 15 Gus ngorang gitu. Kalian kok gitu sebetulnya. Suud monto magonjakan. Ini mau belanja apa ya, Cang? Ini sih itu mau pisang. Sing dadi gitu, Rai. Ini nang udiang nih. Suud monto makaganjakan lo. Suud darmani raga dadi sisya di kebagus ngiring mungguing sesuunan Ida Guru. Dona ingat tanayune mapan suba padan kala, suba padan waktu ragane bakal Segera tiang jero gede. Sidang mulai bola pingpong, tolong ide lam aja isangun. Sajan bener cara munyin mbok rai. Ada yang raga dini kengken. Dadi sisya nikone. Ambek pakulun. Ni bilis. Wikan dari macam-macamnya. Ida ada sisya ni naru pidan. Jadi salah itu Mas. Margi apa pendapat kita? Ngujang ento banget panjangnya. Emang kayu di luar ini kan? Kata di pojok menangke. Baik. Ya. Minab udah bunga tangis. Saya dulu lah. Di gelis mitra. Rai. Coba nih matur ke bunga tangis apa kone ya? Dong, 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 gede mesel. Nduh, yang beraga luwih. Pinaka sesuunan titiang dikiring alas ke bagus. Durus-durus bau titiang sisi apa kali sampai saya akan apa ini seperti ini seperti yang Oh, komik bungut nih. Makudanan ikan nang alas, oh, bagus sih, nurut wani-wani. Saya Rikanya kalita mawacana, rasayang titiang rem-rem ngunikang jagat sasapunika rikanya. Daging sayuwakti, Ratu. Suhananikan merga. Singa warah. Muang watuk ikanang merga kabeh. Cananu wani lawaning sira. Wilis maka penguasaan ikanang alas. Sayuwakti Ratu, sat sadara Ratu niki rajan alas, sami sarwa sato nénten purun pajeng ring sri Ratu. Luir singa barkawa, maka berpawan itu wilis nakanan. Sat-satan titiang singa, di rajan alas mumpung wibawan swabawan singa ya. Iya. Situ. Ayo, durus-durus, Ratu. Jemning kambing. Coba. Apa dengan ini? Munyin kambing. Eh, jemning kambing, eh. Kambing. Lemah, munyin kambing, eh. Jawa ada munyin kambing. Oh, nak ratu yang ibu dari kambing. Ah, ngomong Semar, ikatunang mangda ten kening tulah pamidi. Aksi sembah bakti titiang singa yang ibu, satmaka sitiang atur. Siap. Kedék sila dingang. Bisa gitu. Kedék. Titiang. Dalam pemikiran situ. Tolih, tolih, prabawan Ida Hyang Wilis kéngkén katon bener. Nah. Ratu. Kaya siapa? Kaya siapa? Kaya siapa? Iya, nah sapuniki katon titiang Ratu. Natan pena Ida Sang Baruna wénten irika ring telengan jeladi Ratu mawibawa madugama katon titiang. Ada siapa? Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Ah, inggih. Lén-lén gedénnya ya ada dua nih. Adi ceiret di gedénnya. Ini. Ayo muji-muji. Boya titiang muji wendu ada semanten Ratu. Daging sayuwakti Ratu. Ayo, Ija wénten bé lélé? Ayo benjol. Oh, kan. Jadi dedar, jadi asal dedar. Layah basang dia tuh. Oh, ini main bukan basang layah. Dia tuh kan mato layah masih. Oh, ini. Sugra, Pak Yan Sugra. Kena orang ni. Mari. Alah, nak ngiring, Bo. Iya, tumaku. Ketuk, ketuk, kikang, pertiwi. Ngap. Orang jak ngap. Cai, ibih ni ngap. Lantek ni bekelis. Ngerti ni? Udah kita anjing tadi panyeroan sing ngerti-ngerti. Mabeton apa? Aduh, mabeton. Kentang. Kebicaraan. Ngomong. Buron tuh waktu ngomong tuh nyongkok ya tuh. Aduh, pencak resminya nang. Panyeroan kurang dari kakas kekes cara lasan kena uyah kena kopok. Ini kajian hidup, ini jalan. Muri. Oh, tuh Muri. Wow. Udah siratu, rumah. Miring, aduh. Iya, iya, iya. Alon-alon tuh, Ki. Ada tuh. Nah, kemudian si alon-alon. Bibit yang sepasang KB tuh. KB pasang yang nyata kelesnya. Belik yang nedu tanggung jawab. Ayo, lihat nih. Ayo ngomong kuri. Terus, terus, ratu dia wadah ngiring. Segera. Ayo terus. Wali wara ayu nalikanang yatna, nalikanang yatna. Iya, wadah ngiring ratu, ya ibu. Wadah sida-sida tetunapak sida ibu kailang. Ayo mangadu, ayo mangadu. Udah kapan dia pura ratu yang mana ngiring? Ayo nalikanang yatna. Apa sih dia baca? Sugra sisip. Mungguing kebenjolan titiang wau wantah. Ika yang cuma titiang paribidaya. Darmaning purun dari sikian nanging sikian itu. Wénten wacana ketiga ring sikian itu. Wéh, titiang mangda titiang sami. Ora sini. Minggir. Ayo. Ayo, titiang. Mau bener kaya saturan pesetek nurut pinara yuda. Nika sané tunasan titiang. Napi wénten swakarya? Nurut uling sangkalikanang garjita baru wénten ikanang. Napi sané mawinan ledang ring sajeroning kayun sedaya? Ri kalaning lumihan, watek ikanang sayung, watek ikanang merga, watek ikanang buta. Oh, sama bakti lawan sing. Mapan niki ring kelaning wana, sahananing taru, sato, sami buta kalon, nénten purun ring sedaya budaya sapunika. Apan sira wibuta wijung, asung lugraha lawan. Mapan sing lilis. Mapan buta ijo sampun asung keluar. Ini tanian mangaran Nyi Wilis. Napi kémawen mawasta Nyi Wilis? Amban sira Nyi Buta Ijo, maka ancaman sira Hyang Betari Durga asung juga lawan sira Nyi Wilis. Sayuwakti Ratu Buta Ijo nika ampun sami. Iya sami ampun kula lalon. Sida maweh kekanang watek ikanang buta kala bersama. Sayuwakti Ratu dados Nyi Wikan inggih ipun Nyi Buta Kala saha sato sami sampun prasida Ratu nguningayang ipun Nyi Buta Kala sampun. Mangkana juga sahanan ikanang liak masiwa lawan. Sami jadmane sane pacang mlajah ngliak. Sami pacang mlajah nesti lun ranjana mriki pacang liwa. Mapan sira nulis anyiwi juga, maka anugrahan sira Hyang Widi Bhairawi. Mapan Ratu kalian Sang Hyang Bhairawi. Dun mawinan matumpuk-tumpuk lian. Sayuwakti Ratu. Nika kemawon kang ikut kesebulan kayu. Sane mangkin dados tiwas titiang tata wedana singinten. Sat-satan pucuk kepucuk Ratu damerem. Nanging sayuwakti Ratu Hyang Ibu, nika yang napi wénten wacana. Ninget saturan aliwarah niki. Gantian wawang ujar kusir. Déwa Ratu, Mas. Dados, dados sapunika. Rasa yang titiang Brahmanda ring segara kayun sing. Ratu Dikia. Napi sané éling titiang, Ibu? Supinaning dina jani. Nggih. Kula wacep lakar tangkil nyapada ring Ida Hyang Betari. Pacang tangkil Ida Hyang Betari. Patut masucian, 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 mapayas, pangluwung kéngkén iraga tangkil ring Ida Hyang Betari. Oh, kénten. Sapunika banggiang. Titiang sampun sayaga muni piranti, muni ngerah, basang-basang, pembaru, sami sampun sayaga. Nika sampun atuh. Ya, mangkana sayaga bareng lawan. Sampun, piranti sampun, saya. Sampun, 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 étéh-étéh, sampun samian Ratu Hyang Ibu. Getih itu ya. Sampun, rah sampun, limpa sampun, basang-basang sampun. Banyak, eh. Banyak sampun. Ini udah ngekeh dong. Aduh, getih. Oh, kecek, kadén ini ada lawar, kadén ini. Ya, kalau limani, iya, pencakit lah, getih, ya, wak, ini wangi, ini, ini. Makanya ada getih, kadén. Aduh, nami, dong keliangan batis. Ngap, ngap. Ulu-ulu. Ai, nggih, titiang. Ontoyon tuntunaken. Bojong kayun Red Mas Manik. Ayo, mantu. Bareng-bareng keluarga. Ini siapa yang kiring aku yang itu? Semua pengikut.